Ser frer, ser, nou retourn dan nou size. De bi nou lavi, nou aksepte li oubien non, ena alantour de nou bann dimoun, otomatikman, zot ena bann drwa. Otomatik. Apart Allah subhanahu wa ta'ala, le Créateur, apart Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le Mesaze d'Allah, kan nou koumans avek bann dimoun, nou koumans avek nou paran avan. Semenn pase, lor sa ki nou ti termine, se kan Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn sa ki nou fek tande dan namaz Fajr, enn de bann pli zoli dwa ki existe. Ki pli gran dwa ou panse? Ki kan ou kone trwaziem kategori ki ena drwa lor mwa, apre Allah ek so profet, se mo paran. Ki pli gran dwa ou panse ou kapav fer? Me la, avan nou rant bien dan le size, tir sa linpresion, sa persepsion ki tou sa bann ayat ki koz lor paran la, se fodre paran la vinn vie. Fo sa. Mem to ena 12 an, to ena 15 an, to ena 20 an, to paran ena 35 an, 40 an, 50 an, mem ayat aplik lor li. Parski ti royos kan li dan Form 5, li panse li kav, non, ayat la sa, inshallah, kan mo vinn vie royos, yala mo pou ekout mo paran, yala mo met, to fer erer. Parski sa ki li dir twa dan zenn, li kapav porte dan to vi bann vie zour. E sa, san okenn dout, se parmi bann, kan nou vinn avek li, inshallah, parmi bann drwa d'enn zanfan, se ki, ser frer, ser, fer atansion bann parol ki nou dir kont nou zanfan. Pa dir dan moman de koler, parski li pou porte. Pa dir mo'nn fini pardonn li, parski li pou porte. Pa dir mo'nn fini bliye sa, li pou porte. Fer bien atansion lor bann parol parey. Sa kan nou vinn avek bann zanfan la, inshallah. Me la pou avek nou azordi, se kwa? Se ki pa panse fodre paran la vinn vie. Lerla ki sa etap la, ki nou pou kapav, ki nou pa gagn drwa dir li ouf, nou pa gagn drwa kriy ar li, fos. Lefe ki apel paran, e to finn koumans gagn lakonpreansion a laz de 2 an, 3 an, si to kapav respekte sa ayat la, to oblize respekte. Dwa la, se kwa, ser frer? Se ki, apre avwar ki ladernie fwa nou ti get, ولا تنهرهما. Tanhar, se kwa? On dire, ou met enn presion lor zot pou repous zot. Mem mo Allah subhanahu wa ta'ala servi dan Sourat Duha pou enn dimoun ki vinn demande. وأما السائل فلا تنهر. Kouma nou repous enn dimoun pov? Letan li vini, ou mem ti vini semenn pase la, non? Ou pa travay, ou zenn, wi, parfwa nou kapav amenn li pou reflesi ki vreman li zenn. Me selman sa fason ki nou pe koze la, li inportan. Bann mo ki nou servi kan nou koz avek enn dimoun, li inportan. Moman ki nou pe koz avek enn dimoun pou koriz li lor so erer, li inportan. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, pa fer sa avek nou paran. Pa dir li bann mo, bann parol, bann fraz ki ou dire pou fer li retrakte lor sa ki li ti ena pou dir nou, lor servis ki li ti ena pou demann nou. Li pa zis retard li, li prefer res trankil. Li prefer res trankil. E lexanp ki nou site semenn pase, se kwa? Se ki letan nou rantre, paran la ena dir nou koumsa, "Ayo, pa bliye demin, to ena pran medsinn, enn kout pou mwa." Me mwa, to ti kapav fini dir enn sel fwa la, la demin mo bizin real anba ankor la. An, sa ki to pe rod dir la. Vedir, to pe donn linpresion ki sa deranz twa. Kan to ena pou redesann, pou al pran medsinn pou to mama oubien to papa. Nou pa pou al koz kantite twa to'nn deranz li dan so somey, kan to ti ena 0 a 3 an. Nou pa pou al koz sa. Nou koz avek sa ki Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, li amenn de kiksoz devan nou. So pitie, ar-rahma, avek tarbiya, formasion. Ki vedir tarbiya? Formasion. Se sa moman ki enn paran li pas avek so zanfan dan edik li. Enn formasion, enn tarbiya, li pran letan sa. Li pran letan. Se pou sa ki Ali radiallahu anhu dir nou, ansegn to zanfan de 0 a 7 an. Vedir edik li. 7 a 14 an, fer aksion la devan li. 14 a 21, to koriz bann ti mankman ki li ena. Apartir 21 an, larg li aster. 7 a 14, montre li ki bon, ki pa bon. Koz ar li, explik li kifer fer sa, kifer pa fer sa, kouma bizin fer sa, explik li, 7 a 14 an. Li pou ramase li, parski sa ankor vid la. 0 a 7. 7 a 14, fer aksion la devan li tomem aster. Parski la, se pa zis tande aster, li koumans gete, li koumans obzerve la, li. Li pou trouv sa ki papa, mama ti pe dir mwa, ah, zot fer li koumsa, ah, zot mem zot fer li. Ah, e non pa lekontrer. Lor 14 an aster, koumans res lwin avek li, koumans get li fer aksion la. Li fer enn erer. Papa ki ti dir twa? Papa pa dir twa bizin fer sa, koriz so erer. Lor 21 an, larg li. Sa enn de bann baz ki enn personn, li fer tarbiya so zanfan. Nou vinn avek sa 0 a 7 an la. Letan ou koz avek enn zanfan, mazinn ou zanfan. Mazinn tou kiksoz negatif ki li fer, nou dir bien, ki port ou loner. Me selman andan ou, ki santiman ou ena? Se mo zanfan. Ou kone, ena paran, sorry, hein? Letan so zanfan vinn kot mwa, avek so soulie, li mont lor sofa, li marse koumsa la, mo tanperatir finn vinn 101 la, mwa. Me letan ou tann mama la dir li, asiz twa trankil. Ah, to pe trouv zis linn debout la, bizin asize. To pa pe trouv enn soulie dan so lipie ki linn marse lor sime, linn vini. E li sifi mo'nn ferm lizie ki zot tou inn tir savat kan rant kot mwa. Pou to zanfan, mo'nn les ale. E li mont lor sofa, to gagn pou dir li zis asize. Ou'nn trouv sa lavwal ki lor mama la so vizaz la? Li pa pe fer haw, on dire pous al lor sofa li, hein? Me selman dan li, kan so zanfan inn fer move, lor enn scale de 10, so zanfan fer zis 0.2. Sa so zanfan sa. Sa mem aksion, letan lot zanfan fer kot li, inn fer 11 lor 10. Pa pe koz ou zanfan la, hein, pe koz pou nou la. Sakenn get so zanfan kouma. Kan eski mo zanfan fer move? Pans enn kout, kan mo zanfan inn fer move. Mo zanfan inn fer move kan li fer enn kiksoz ki mwa mo pa kontan. La apel sa li fer move. Kan li fer enn kiksoz ki mwa mo pa'nn kontan. La apel sa li'nn fer, la mo kriy ar li. Mo pa'nn kapav tini, mo dir ou. Ok, sa ki ti fer kot mwa la. To'nn bliye? Zanfan sa, non? Vedir, dan enn paran, li ena sa tandres, li ena sa pitie, li ena sa lamour, e sirtou li ena sa kote avoka pou so zanfan. Erer so zanfan, li pa trouve. Pa pe dir sa dan kote pa bon la, hein? Konpran sa avan. Vedir so mankman zanfan la, so erer, mo pa resi trouve la, mwa. Sa mem ki apel enn paran. E li pou dir ou li. Si li fer move, ou dir mwa, pa ezite. Me selman kouma ou dir li, ou zanfan dan masjid, ou kone. E te rant lakaz, zanfan la al masjid, si, li dir, pa to mem ti dir vinn dir twa. Li mem dir, kan ou trouv li fer move dan masjid, dir mwa. Letan dir li sa enn fwa la. Fer konplint lakoz zanfan. Ser frer, walillahi al-mathalul a'la, e pou Allah pli gran lexanp. Nou demann Allah gagn pitie pou li, pou nou mama, nou papa, gagn pitie, pitie. Parey kouma zot ti pe agir koumsa avek nou. Ou dir zot pa trouv nou erer. Ou dir zot pa trouv nou mankman. Zot pa trouv nou defo. Ou dir, nou pe dir, "O Allah, gagn pitie pou zot, pa trouv zot pese. Pa trouv bann namaz ki mo mama, mo papa inn manke. Pa trouv bann pese ki zot, o Allah." Kama rabbayani saghira. Kifer inn presiz saghira? Parski kan mo'nn vinn gran, zot pe ankor pe fer mo tarbiya, wi, non? Me selman, ena enn ti kote os lavwa aster. Parski zot mem pou dir mwa, to nepli tipti pou to fer sa aster. Me kanta mo tipti, sa kote tandres la, li res pli boukou, wi, non? Lakoz sa mansionn, pa kama rabbayani, kama rabbayani saghira. Get kantite presizion ena revir dua la. Wala tanharhuma wa qul, e dir, Rabbirhamhuma, wa qul lahuma qawlan karima, wa qul Rabbirhamhuma, o mo Rabb. Premie, le mo Rabb, se mo ki Allah pli kontan kan ou demann li. Le mo Rabb. Se pou sa ou pou trouv li vinn dan Sayyidul Istighfar, Allahumma anta Rabbi. Irhamhuma. Le de mars ansam. Gagn pitie pou zot. La, li vinn dua dan dua. Parski li deza pe koumans par le mo Rabb, answit irham, li inperatif. Nou pa kapav donn Allah lord. Donk, kan nou pa kapav donn Allah lord, sa vedir se enn demann. E enn demann, depi enn kikenn ki pli anba ver enn kikenn ki lao, samem ki nou apel dua. Enn demann depi enn ki lao ver anba, apel sa enn lord. Enn demann de de dimoun ki mem nivo, apel sa servis. Enn demann depi enn kikenn ki al ver lao, se li pe demann li, samem ki nou dir talab, samem ki nou dir dua. Kot nou ete la, nou? Nou anba, nou pe demann, nou pe demann lao. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dir, Rabbirhamhuma, kama, parey, kahu tashbih. Rabbayani. Kouma nou kone ki nou pe koz alinteryer, enn santiman? Parski pitie Allah trouv andan Allah, wi, non? Li trouv alinteryer de Rabb la. Se so bann sifatu zat, bann kalite ki Allah posede. Kan li ti fer nou tarbiya, nou pe koz so aksion la oubien nou pe koz so santiman kan li pe fer nou tarbiya? Nou pe koz so santiman kan li pe fer nou tarbiya. Kan nou fer erer, paran la fer koumadir pa trouve. Kan nou fer, ena mankman, li fer koumadir li pa trouve, li pa tande. O Allah, koumsa mem mo pe dimann twa, fer koumadir to pa trouv nanye so bann mankman, saghira, sirtou kan mo ti tipti la. Nou pou trouv le mo saghir, pena alif lam. Pena alif lam. Kifer? Parski si ti met alif lam, li definir. Kan li defini, vedir pe koz peti, petiem la. Kan li pa defini, vedir tan ki paran la, dan so perspektiv, dan so persepsion, mo zanfan ankor tipti. Kone, parfwa Allah subhanahu wa ta'ala, li teste bann paran par donn zot bann zanfan ki ena enn ti andikap. Zanfan la inn fini ariv laz 13 an, 14 an, 15 an, me pou li so zanfan ki ete? Li ankor tipti pou li. Ena ariv 17 an, 18 an, pou li so zanfan ankor tipti selman. Kantite plis sa paran la bizin ena avek sa zanfan la, la. Enn de bann rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala pa amenn alif lam. Parski si ti amenn alif lam, le mo peti ti pou et defini. Vedir ti bizin zis kan li tipti alor. Me selman li pa definir li, vedir a ninport ki moman, vedir mem demin nou vinn gran. Letan arive, sipa nou ariv, letan nou rant kot nou mama, on dire nou larm koumans koule. Letan li trap nou, li may nou, li tap tap nou ledo la, la. Kisa so ledo li pe tape la? Sa gran zanfan ki fer imam, ki ena, ki prezidan enn biro, enn asosiasion, ki, pa sa ki li pe tape la, li. Li pe tap so ti zanfan la, li. Letan ou rant kot mama, larm dan ou lizie, ou gagn problem, letan vini ou may li koumsa, letan li pe tap ou ledo, li pa pe tap sa papa ki ena trwa zanfan, sa, pa sa ki li pe tape la. Li pe tap so tipti, li so tipti aster. Li rant dan sa ayat la, wi, non? Li rant dan sa ayat la parski pa'nn definir. Tan ki paran la kontign get li ek sa perspektiv peti la. Donk, ser frer, se pou sa ki nou dir pena pli gran dua pou nou fer pou nou paran, exsepte ki nou res demann Allah subhanahu wa ta'ala pou gagn pitie pou zot, parey kouma zot finn grandi nou. Parey koumsa mem, parmi bann kiksoz ki amenn nou pou reflesir lor drwa ki enn paran ena, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Luqman, "ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير." Nou finn rekomann insan, dimoun an antie, pou azir bien avek zot mama papa. Kifer? De la nou fini konpran, mem demin to mama papa enn non-mizilman, to ankor dwa zot al-ihsan, bienfezans. To ankor dwa zot. Pa lakoz zot pena mem krwayans avek twa, vedir to kapav azir brit. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala explik nou konsernan enn mama ki finn sarye enn zanfan, answit li finn met li lor later, answit li dir, "أن اشكر لي." Allah pe koz ar nou la, remersie mwa. "ولوالديك", e et rekonesan anver to bann paran. Frer, ou pe imazinn ou, Allah pe dir nou, pe dir nou la, rekonesan anver li, "أن اشكر لي", toutswit li dir, "ولوالديك", e to de paran. Ou kone ki problem la? Le problem se ki, mo rapel lontan, letan mo ti tipti, letan mo ti pe res dan lakaz tol, mo rapel lontan tou mo iniform, se iniform mo bann gran frer, bann gran ser. Mo rapel lontan tou mo sak lekol, se sak mo bann gran frer, gran ser. Si ena enn maryaz dan fami, mo bizin get enn kouzin so linz, koumsa mo'nn grandi. Letan, on va dire, mo'nn pase, mo'nn gagn labours, kouma lontan ti ena, apre siziem gagn labours, mo'nn al aprann, mo'nn retourne. Letan mo'nn koumans travay, aster mo'nn dan bien, aster pandan la, me mwa pe dir ou non, esey konpran mwa. Mwa pe dir ou non, zot pa'nn fer pou mwa. Me sa mo pe trouv pli boukou mwa ki'nn fer. Pa rezonn koumsa. To kouma dir bann tempo ki lastik inn kase la. Zame to pou vinn benefis pou dimoun. Parski zis par lord Allah zot inn met twa lor later. Tou sa ki to pe benefisie, lakoz zot. Sa ki mo bizin konpran. Benefis d'enn paran, se pa papa la ti bizin, bon, beta, papa pa tro bien la, pa kone kiler papa kapav ferm lizie, mo'nn kit enn terin pou twa Avenue de Grand Peto, mo'nn kit enn terin pou twa, answit sa, mashallah, wallah. Remersie, to demann paran koumsa, to pa'nn konpran nanye, malin. Sa ki to pe apel enn bon paran la, twa, vedir to enn zanfan materyel. To pena sinpati dan to leker alor. Fodre kiksoz mondenn vinn devan twa pou to konn valer enn paran, to'nn pas akote de laplak. Li sifi, kan mo get mo mama, mo get mo papa, mo kone azordi tou sa ki mo pe profite, se par zot met mwa lor later par lord Allah. Samem ase, frer. Plis ki sa, mwa pou kapav rode pou mo amenn enn rezon pou mo fer kiksoz pou zot. Pena, pa rode. Zis sa tousel, mo pou res dwa zot. Aster si zot donn nou ankor kiksoz materyel, sa met dan bonis sa. Pa vinn sa kalite zanfan, fodre li donn mwa pou mo rekonet li kom paran. Pa fer sa erer la. Li sifi li met twa lor later e li pa donn twa enn bout dipin, li pou res to paran ziska divan Allah. E sa kiksoz la, li inportan, ser frer. Ant parantez, nou dir li rapidman, parfwa arive bann problem, san ki nou rant dan le detay, ki enn paran inn separe. Lafiy res avek so mama. Lamama refer nika. Tou kiksoz permi la, hein. Sa lot frer ki'nn fer nika avek sa madam la, vedir li'nn get sa tifi la bien, li'nn grandi, li'nn avoy lekol, li'nn fer tou pou li, alhamdulillah. Kan ariv tifi la pou marye, kisannla ki bizin debout papa? Be Rafik, lot kout twa asiz ar yer semen. Pa kapav tou le samdi, dimans ou mem pou reponn. E, bann la pli pre. Ou fer seri. Ale, taler mo pran lalis la. Alhamdulillah, li vre. Vedir, lor 6 mwa groses, mama la inn separe ek papa la. Li ne, mama la refer nika avek enn lot personn. Alhamdulillah, li dor bien. Isi, li ti kapav dor bien. Zot kone, fode pa nou panse kan kikenn inn separe, sa lerman de move dimoun sa. Be kan bann sahaba inn separe, ki nou pou dir, sa ki move la? Pa dir enn kiksoz lor enn dimoun tank ou pa'nn met so soulie. Pa port zizman lor personn tank ou pa konn vre listwar ki li'nn pase. Pa port zizman lor enn dimoun zis par tande. Lefe ki ou pou al dir li difisil pou mo kone ki li'nn pase, be kone li pli difisil pou port enn zizman. Donk, ferm ou labous. Ah, li pa koz koumsa, kouma dir, shut your mouth. La, mo dir enn tigit pli poli, li parey rezilta la selman. Li tro fasil pou nou dir, e, to tande tifi entel, li dir, wi, ta li koumsa, li koumsa, to sir? Li sifi zot pa konpatib. Sakenn kontign so lavi. Ok. Laba, la, mama inn marye, tifi dan lebra, alhamdulillah, li'nn gagn tou, tifi inn gagn 24 an, tifi pe marye. Lot frer la pe oule dibout, papa, sorry. Si so papa ankor la, so papa ki bizin dibout. Li pa'nn fer okenn depans lor li. Zame li'nn aste enn bwat dile pou li. Bon, kan S26 mem, li pa konn prononse. Li pa mem kone ki lekol tifi la inn ale. Ou'nn fini? Wi. Azout ankor. Enn sel kestion ena pou poz ou. Kisannla ki'nn mete lor later par lord Allah? Ou? Enn sel kestion ena pou poz ou. Kisannla ki'nn met li lor later par lord Allah? Tou sa ki to'nn dir la, si pa ti ena sa de bi la, to asize to manz S26 la tomem. Pa ti pou servi nanye. Donk, lefe ki li ena sa drwa papa, kouma nou dir nou dan nou langaz biolozik la, si li refize, enn lot kiksoz. Me pa amenn sa bann fos pretex, swadizan li pa'nn fer depans lor zanfan la, li pa'nn mem konn zanfan la, sa la gard enn kote bay. Sa li al reponn kot Allah. Me selman li reste, sa se so papa. Zis sa bout ki li met li lor later la, sa mem sifi pou li remersie li. E parmi bann kiksoz, ser frer, hadith Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, se kan li finn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki aksion Allah pli kontan. Kone pou Allah kontan enn kiksoz, ki kalite bon sa bizin bon? Ki kalite sa kiksoz la bizin ena valer? Li dir, "أي عمل أحب إلى الله؟" Ki aksion Allah pli kontan? Ahabbu. Vedir tou bonn aksion Allah kontan. Me ki bonn aksion Allah pli kontan? Premie, li dir, fer namaz dan so ler. Fer namaz dan so ler. E la, nou dir bien, kan li dan so ler, ena enn laps de, vedir, koumansman ziska lafin. Me la, mo anvi atir latansion, fer atansion sirtou pou asar. Parski ena boukou frer, boukou ser, apar zot ena zot exkiz ki zot prepare pou reponn devan Allah, nou ena tandans panse asar pou fini azann Magrib. Donk azann Magrib 55, apartir 45, 48, donk ou kapav fer asar. Mazine 55 la, se kouser de soley. 10 minit avan, li fini rant dan sa regn la. Nou pa pou kapav fer asar la. 55 la, sa, se kan soley la koule net sa. Avan li koule net, li koumans, li pran depi enn debi sa. Li pran anviron 10 minit avan. E zame nou retard namaz asar. Donk, atansion ki ena namaz nou pe krwar nou pe fer dan ler, ki ofet li lor bann ler ki pa tro rekomande, pou nou pa dir bann ler ki pa konte. Deziem aksion, li dir, "ثم أي." Answit, ki aksion? Li dir, "بر الوالدين." Lobeisans to paran. Bon konportman. E la, kouma nou deza dir li, ser frer, zame inn dir nou طاعة الوالدين, lobeisans. Literalman, nou tradir toulede par lobeisans. Bir, se pli for. E alhamdulillah, lexanp ki nou abitie amene, se kwa? Ta'a, se kan mo papa dir mwa pa fer sa, mo ekout li. Sa apel lobeisans. Bir, se ki kan mo kone mo papa pa kontan sa, mo pa'nn fer li avan mem. Li pa'nn bizin dir mwa. Bir, se pa kan mo rant lakaz, li dir mwa koumsa, "Ayo, mo anvi manz sa zordi, mo resorti, mo al aste." Bir, se kan mo pe sort travay, mo pe vini, mo trouv sa lor sime, mo fini aste, mo amenn li. Vizionn toulede aster. Li dir mwa li anvi manz sa, mo sorti, mo al aste. Letan mo vini, li donn mwa, li pou kontan, wi, non? Li pou aksepte li, wi, non? Avek laksion ki mo fini pran li, mo vini, mo donn li. Li pou kontan, li pou aksepte li. Me selman ena enn moman de sirpriz ki vini. Ou kone sa moman la ki est egal a? Sa moman la est egal a mo zanfan inn pans mwa lor sime. Enn kiksoz ki vo boukou dan leker enn paran sa. Mo zanfan inn pans mwa. Enn paran zame pou dir ou sa, hein? Li, li pou dir nou, "Mama pe pans twa, mama pe pans twa." Me li pa pou dir nou, "Be twa, to'nn pans papa zordi." Li pa pou dir ou sa. Me selman, esey fer lexperyans. Enn moman inatandi, telefonn li. "Wi, ki'nn arive?" "Non, ma, mo'nn pans twa." "Kifer, ki'nn arive?" "Mo'nn pans twa, ma. Mo'nn anvi telefonn twa." Get sa de sitiasion la. Se pou sa ki bir, se ki mo fini fer laksion, pa, "Mama pa tro bien, to pa'nn telefonn mwa ditou zordi. La demin mo koumans telefone la." Non. Li ti bien, li pa bien, mo gard enn ler, mo pou telefonn li. E mo sanz ler la, kifer? Pou ki touletan mo anvi sirpri li dan sa moman ki mo pe mazinn li la. Enn moman kot li pe krwar li tousel. "Ma, ofet mo pe mazinn twa la." Kan enn paran, li pou konpran sa, frer. Kan enn mama, enn papa, li pou santi sa, li pou kone, kan so zanfan inn telefonn li, zis inn dir li, "Mo'nn telefonn twa pou fer twa kone mo pe mazinn twa. Ale, mo kontign travay aster." Letan koup sa telefonn la la, si ou ti kapav met enn kamera, get so reaksion, ou ti pou konpran kifer dir nou fer sa bann kalite kiksoz la. Sa apel bir, se ki nou fer laksion avan li et demande, e koumsa, ser frer, ena boukou parmi bann aksion ki vinn dan nou lavi de toulezour. Donk, nou repran li. Le Kreater, so mesaze, dan kategori dimoun, nou gagn paran. Me la, pou nou termine pou azordi, vreman, pli boukou lanfaz vinn lor paran, pena okenn dout, vedir drwa paran. Me selman, ser frer, ser, fode pa nou bliye nou zanfan osi ena drwa lor nou. Sa ki apel zanfan la, li ena drwa lor nou sa. Vedir, si nou pa'nn donn nou zanfan so drwa, li pou reklam sa avek nou zour Qiyama. Pa panse zis enn paran ki ena drwa. Parski lalwa din, enn zanfan, li pou reflekte de sa formasion ki so paran inn donn li la. Wi, pou ena bann ka dexsepsion, me selman an zeneral li koumsa. Avan nou rant dan le vif di size kom introdiksion, mazinn Mousa alayhi salam. Kot sa li'nn grandi? Dan sato Faraon. Dan sato Faraon, ki ti pe pase? Tahfiz Quran. Dan sato Faraon, ki ti ena? Darul Uloum. Kantite lanbians, labizman ti ena ladan. Me selman zis prezans kisannla? So mama ki vini alet li toulezour. Fini alet li, li kontign gard enn relasion avek so zanfan. Malgre sa lanvironnman la, eski sa finn afekte zanfan la? Get prezans enn mama ki drwat, get so zanfan ki vini, frer. Sa Allah ki donn nou sa lexanp la. Donk, pa vinn dir, mo ne dan tel landrwa, landrwa la mem koumsa, mo ne dan tel sosiete. To sosiete pa kapav pli pir ki sato Faraon. Parski dan to sosiete, malgre sa, ena masjid selman. Dan sato Faraon, pa ti ena masjid. Pa al perdi letan pou dir mwa, ou bizin konn enn tigit lor bann madam la. To'nn bliye, to mem ki ti vinn get imam, fer twa fer nika ar li. Pa to mem ki ti al swazir sa? Donk, demin, pa perdi letan pou met lablam lor mama la, ki li pa'nn ase fer formasion to zanfan, ki ofet to mem ti al get li pou fer sa. Ou mem get moniter oto-ekol. Letan ou fel, be, li pa ti ouver laport loto, ti rantre asize. Twa ki ti al get li, ti rod 15 minit, 20 minit par zour. Donk, labaz, se kwa? Se ki se pa zis enn paran ki ena bann drwa, me osi enn zanfan. Nou pran premie. Answit, demin nou kontigne, inshallah. La moindre des choses ki Allah demann nou, ser frer, ser, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Se tou. Se tou. Tann sa ayat la bien. Mazinn tou bonn aksion ki mwa, mama, papa, mo pe fer. Answit, poz mwa lakestion, eski mo'nn edik mo zanfan sa? Mwa, mo'nn edik li. Mo pa pe koz ar ou madrasa, ni lekol islamik, ni, se pa koze, mo pe koz ar ou, mwa, paran. Eski mo'nn deza koz ar mo zanfan pou fer li kone sa bonn aksion ki mo pe fer la, to osi to bizin fer li? Parski sa pou sov twa kont dife lanfer. La moindre des choses ki Allah inn demann nou, se pa sov masjid, se pa sov basti, se pa sov tou dimoun. Inn dir nou sov zis nou avek nou lafami kont dife lanfer. Nou terminn li kom swi, ser frer. Kan mo pe debout dan premie saf, mo pe fer fajar, andeor Ramadan. Avan mo fer premie takbir, mo bizin ena dan mo leker, dan mo konsians, eski mo zanfan pe fer fajar? Me ki mo vinn fer dan premie saf? Si mo pa'nn gagn ase letan pou lev li, dir, be li pa leve, to bizin relev li. Be li pa leve, to bizin relev li. Mo pe dir ou li pa leve, perdi pasians ar li, samem ki to bizin pa perdi la. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Ordonn to lafami, to bann zanfan pou fer namaz, pran pasians lor la. Parski zot pa pou leve, ha? Zot pou gagn sa, me selman kontign dir zot vini, kontign dir zot ale. Kan mo pe debout, mo pe fer namaz, nou pran lexanp zis fajar la, mazine, panse, et konsian, eski mo zanfan pe fer namaz? Kontign ou namaz aster. Parski sa ayat la pa'nn dir nou sov zis nou tousel. Li dir nou sov nou avek nou lafami. Sa se premie parmi bann drwa ki nou zanfan ena. E demin, inshallah, nou detay li, ser frer, ser. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.